my... Oh, no! Na, ti'n cael glif. Oh, no! O'n i eisiau ralio o ifanc fi sy'n bangor racing a falle, ti'n bod, efo hen gar, scrap. Doedd dad ddim rili'n keen. Falle meddwl bod o'n mynd i gost y pres iddo fo neu beth fi'n siŵr. Dwi'n gweld hynna mewn lot o'r drivers ifanc sy'n dod fyny. Maen nhw jyst iawn eisiau methu. 2 step o'r ysgol gen i ddeud ar y ffordd fyny. So tro cyntaf allan go iawn gytho eitha crasio fo fel o lwcus beidio brifo. Well gan I gael dy ceir yn gael i iwsio ti'n fod na eist yn y garage yn hyl llwch. Un o fi yw Manon Lloyd, cyn seiclwyr proffesiynol a nawr rhan o tîm seiclo S4C. Dros y misoedd nesaf, fi'n mynd i cwrdd â rai o seiclwyr gorau Cymru a dod i nabod nhw tymed bach yn well dros Sgwrs Ar Y Beic. Fi wedi dod i canolbarth Cymru i cwrdd â un o enwau mwyaf y byd ralio a fi'n edrych mlaen i sgwrs hyn. Fi'n mynd i cwrdd â Elfyn Evans a fi'n cwrdd â fe lan man ar rywle, so mi eisiau coes y dringo arno fi. Elfyn? Haia, ti'n iawn? Ie, good diolch. Ti'n iawn, nes i cwrdd â ti? A ti'n fydyd? O'n nhw'n lyflu'r byd, ydw e? Ynddo, Rhydwaith iawn. Fe mynd ti tyfu lan? Ie, yn yr ardal. Yma, dyn ni jyst ar gwylod cadru jyst fan hyn, so ie, dwi jyst ochr arall yna, lle ni tyfu fyny, ond ie, rhwng ffrind i adre. Lle neis i roed y beic? Yndi, perfect mountain bike territory. Ie, fi yn poeni tymed bach, ti ar mountain bike fi ar gravel bike fi. O, dy fi'n mynd i bod yn iawn? Dwi'n siŵr ti'n ffain. Ti'n siŵr ti na? O, gen i weld. Gawn ni weld, right, fan ni. Right, fi'n credu lle dda ni dechrau. Yw'r ble mae'r diddordeb o seiclo wedi dod o? Dwi'n meddwl fel plentyn yn cefn gwlad, oedd o'n un o'r hobbies o oed reit ifanc, really. So ie, erioed i bod y bike, erioed i enjoyo. Ydy'n dilyn fel y Tour de France neu ras, o ti'n licio fel y watcho rasydd? Dwi wedi trio watch y Tour de France, ond dwi ddim yn very good at dim spectator sport, a dwi'n ffeindio fo'n reit, ti'n gorau gael lot o mynydd, lot o amser i watch it o dwi'n teimlo. Ie, mae eisiau fel good 3-4 awr. Ie, sgynna i ddim mynydd, so... Na. A ti'n credu bod e'n bwysig iawn i cael diddordebau fel seiclo tu fas i ralio? Yndi, dwi'n meddwl o'n bwysig, yn enwedig, dyn ni'n tueddu bod wan efo season reit brysur. So yndi, mae'n bwysig cael adegau i torri ffwrdd, a dwi'n teimlo pan ti angen mynd i dreinio, as long as ti'n enjoyo fo chydig bach. Dyna pam dwi'n tueddu mynd at yr ochr beicio mynydd. Dwi'n enjoyo wneud o, so dwi'n gymaint o siwr gen i ddeud. A ti'n wneud e fel rhan o treino ti, really, ti? Ynddo, ynddo. Gorau trio cael good general level of fitness, os ni'n deud. Dwi ddim yn, wedi gallu wneud 10k mewn certain amser, yn mynd i wneud chdi dreifio ddim cynt. Ond mae angen bod digon cry i roed fyny efo'r impacts, efo'r bumps. Ti gael dy lecho o gwmpas dipyn bach. Ni mynd lan fyna? Ie, fyny fanna, ie. Edrych yn y protest. Hwna bach yn serth. Good training though. Na pam ti mor fit. Wel, swn i'n dweud na, ond... Os i'n dri fel tracks beicio mynydd neu dwi gyd? Dim byd grêt ffordd yma. Oedden ni reit lwcus achos o saifr arall, mae coed brenin yna, so... Oh, nice. Mae hwnna'n reit hawdd i fynd at. Dwi'n meddwl yna cwpl o'r puddles dŵr yma, falle sy'n well ti fynd rown iddo gen ti traed glw. Oh my... Oh, no! Na, ti'n cael traed glw. Oh no! Ond fi warnio ti. O, ti wedi, ond fi ddim yn gwybod oedd fi'n bod mor dwbyn yna. Mynna fi lan til e really serth a hala fi straight trwy pwdol. Oh dear. OK, fi'n credu dyna ni nawr mynd reit nôl i falle atgoffion cynta ti o ralio neu ceir, cos ti wedi tyfu lan gyda nhw, really, ti? Do, obviously, busnes teuluol i gychwyn, prynu a gwerthu ceir. So mae Elfyn Evans Motors dal i fynd wan, mae dad dal na. Dal bob dydd yn wychyd i fi orffen ralio, dwi'n meddwl, iddo fo gael ambell i mwy o days off. Ar ben hynny, wrth gwrs, oedd dad yn yr proffesiynol yn ralio hefyd, wedyn, yna ddim dianc, really. A beth oedd ti'n gweld dad ti'n neud e, hwnna'n gôl fach i ti
i rhywbeth y tîm moyn wneud yn y dyfodol? Dwi'n meddwl pan o'n i'n ifanc, wrth gwrs o'na lot o ddiddordeb yn y byd ralio. Ond dwi'n meddwl fel ar i fi gychwyn mynd yn hŷn a cychwyn gofyn cwestiynau am gael dreifio, doedd dad ddim rili'n keen. Oedd e ddim? Oedd e ddim, dwi'n meddwl oedd o, falle meddwl bod o'n mynd i gostio pres iddo fo neu beth, fi'n siŵr ond. Oedd dad yn really strict fyswn i'n deud ar peidio dod a'n gobeithio ni fyny. Dwi'n meddwl bod o'n gwybod cyn lleed o chances sy'n na i ddim wneud o ar lefel uchel, ond i wneud gyrfa allan o'n efo, rhywbeth lot mwy anodd wedyn, faint o investment sy'n angen i gyrfa rhywun. So oedd o hyd yn really realistic dwi'n meddwl am y gobeithio na. O'n i eisiau ralio oedd ifanc fi sy'n bang racing a falle efo hen gar, scrap. Falle pan o'n i tua 13. Fe fy'n arall cyntaf ti? Ie, dwi'n meddwl am just rhywbeth lleol yn y ceir croc. Ti'n cofio hwnna? Dwi'n cofio hwnna'n iawn ynddo. Siwr teimlad hwnna troi lan i ras gyntaf ti, neu oed yna oedd e jyst bach yn hwyl? Just bach yn hwyl oedd e, really, ti'n bod. Dim byd major o gwbl, really. Oedd o'n milltir lawr y ffordd, ti'n bod. Ac mae traed ti'n lib wan. Mae traed fi'n really lib. Really lib. Past the point of caring wan. Ie, dwi'n jyst mynd i mynd amdani nawr trwy pob un. Faint o flynyddoedd ti wedi bod yn gwneud e nawr? Nes i wneud y Junior World Championship yn 2012 a nes i ennill hwnna a o'n i'n cael prize of M-Spot ar ddiwedd y flwyddyn yna. A dyg yna nes i symud ffwr adre, so o'n i dal yn gweithio tan amser yn y garage fyny tan y flwyddyn JWRC na. A wedyn ar ôl ennill hwnna, ar i symud ffwr adre wedyn i Cymru i M-Sport. A ges i'r cyfle i fyw on-site yna. O'n i'n neud y shakedowns i'r ceir rali byd. A wedyn o'n i'n neud rallies i'r tîm hefyd. Siwr profiad o hwnna? So hwnna'n yn cyfle anhygoel. Ac ar gefn y flwyddyn gyntaf na pryd ges i'n contract llawn at 2014. O'n i'n siarad am dad ti gynnau. Oedd wedi bod yn help i cael fe i dysgu wrtho, ti'n cael tips wrtho fe. A ydw e'n rhan o tîm ti nawr? Yndi, mae wedi bod yn rhan allweddol o'n gyrfa fi, sy'n ni'n deud. Yndi, mae dal yn darn o'r tîm wan, so dyn ni'n cael cyfle ar y rallies tarmac i gael crw i ddrifio drwy'r cymalau 2 awr cyn i fynd drwy. Ac mae nhw wedyn yn newid yn y diodau ni, so fo sy'n cael ei drystio efo'r job yna. A mae o dal wrth i wneud hynna wan, so yndi, dros y blynyddoedd, fyddwn ni'n mor bell a deud, fyswn ni heb wneud o hebddo fo. Mae o'n achos mae o'n gallu wneud y job gorau i fi, ddim achos fod o'n dead i fi o'r ochr ni. A fi wedi clywed stori, o ti wedi prynu car fe esgot i fe fel diolch. Ai. A oedd e dwi'n mas o crasio fe ar yr ail tro? Do, ond o'na ambell i mis di pasio lle oedd e heb iwsio'r car. Wrth gwrs y tro cyntaf allan go iawn, gath o eitha crasio fo'n fer o lwcus beidio brifo. Ond well gan ei gael dy ceir yn cael ei iwsio na eistedd yn y garage yn hyll llwch, so na bi oedd o'i. Rwyt Elfyn, ble i ni nawr? Cos mae fe'n hyfryd iawn, ydw e? Yndi, mae o jyst yn edrych lawr ar bermo fan'na, yn spot eitha nice, really, a mae o'n reit agos i adre, so mae'n bosib wneud training route rhwng fan hyn. O'r tŷ lle wedyn, yn ddim ond lle reit braf. Ie, lwcus iawn i, so straight mas fan hyn. Yn lyflu, ydw e. Ond yn cefn Gwlad Cymru, mae ralio yn camp fawr, ydw e. Mae lot o cefnogaeth. Pam i ti'n credu mae fe'n mor fawr yn ardal hyn o Cymru? Yndi, mae o yn eitha boblogaidd, ond fyddwn ni'n deud falle ddim mor boblogaidd oedd o yn y 90au. Wrth gwrs, adeg Burns a McRae, oedd y heyday fel mae bobl yn galw fo. Mae lot ono fo, wrth gwrs, o'r ardal yma, oedd Rali Cymru GB, ond dod yma am sawl blwyddyn yn defnyddio dyfu, dyfnant a'r fforestydd mawr o amgylch yr ardal. A dwi'n meddwl fod y buzz wedi aros o hynny, ond wrth gwrs wan, dyn ni wedi bod heb y rali ers 7 mlynedd. Newyddion wedi dod wan fod ni'n cael rali nôl yn Bryden fyny yn Scotland, sydd yn beth da. Ond falle dwi'n meddwl fydd Cymru dal yn gweld eisiau rali. Dwi'n credu bydd e'n dod nôl i Cymru? Neu bydd rhywbeth yn dod i Cymru yn y dyfodol? Wel, dyn ni lwcus gennym ni rownd o pencampwriaeth yr European Championship yn dod i Aberystwyth, Rali Ceredigion, so mae hwnna'n un peth positif sydd wedi dod ar gefn
y Closed Road Act, so dyn ni'n lwcus o gael hwnna. Dwi'n meddwl o ran pencampwriaeth rali'r byd, anhebyg fyswn i'n deud, a'n enwedig am y 3 mlynedd nesaf, achos mae'r contract yn Scotland. A mae lot i wneud efo faint o bres ar gael i ddod o fo mewn i'r ardal, ac yn anffodus, dydy o ddim yn Gymru ar y funud. Mae'r Alban wedi gallu wneud o ddigwydd wedyn, dim yn y tymor byr, ond croesi bysedd at y tymor. Mae Tour de France yn dod i Cymru flwyddyn nesaf, so mae'n digon dda. Yndi. 2017, o ti wedi ennill y Rali GB, yn y ras cyntaf mwyaf o ti wedi ennill ar y pryd fe. Siwr teimlad hwnna? Ie, eitha neis wrth gwrs, tyfu fyny o gwmpas Rali GB yn dod bron iawn reit at y stepen drws, yn dyfu, oedd o mond 5 milltir lawr y ffordd, allan nes i dyfu fyny. Ac cael y cyfle i ddod nôl i gychwyn mewn car rali byd yn special. Ond 2017 nes i manage ennill y rali efo tîm M-Sport. O'n yn teimlad anhygoel. Wrth gwrs, mae'r win cyntaf hyd yn special, ond wrth gwrs i gallu gwneud o adre yn eitha cool. A siwr teimlad yw bod yn y car? Cos mae neb arall yn y byd, unless ti'n neud beth ti'n neud, yn gallu cael y profiad na, wrth y teimlad ma fe i fod yn y car. Ie, mae'n mor wahanol i be allai di dychmygu wneud mewn ffordd. Mae pawb o hyd yn trio meddwl be mae fel falle pan ti'n gyrru chydig rhy fast ar y ffordd adre o gwaith neu rhywbeth. Ond y reality di, mae mor wahanol, mae mewn completely wahanol fyd, a mae o'n anodd i egluro i rywun. Be sy'n mynd ymlaen yn y car, wrth gwrs, mae'r margins eitha bech, mae'r ceir mor alluog wan, mae'r technoleg yn anhygoel, mae gen ni aerodynamics o beth hyd yn oed ar gravel. Mae'r grip yn anhygoel, yn enwedig ar speed uchel. So, falle fe rai ni gael chdi mewn i'r car ryw ddwrnod i ti gael gweld yn iawn. Absolutely. Credu mae'n amser cael coffi, a felly cacen bach. Ti'n meddwl rhywle dda i mynd? No, jyst lawr y gwylod rhyw. Yn i lawr drwy'n bwd na, ie. Lyfli am bach o coffi a cake, ydw fe? Yndi, ideal. Treat bach neis. Ni'n gorffen 2017, ennill ras mawr cyntaf ti. Oedd yna wedi rhoi lot o hyder i ti yn mynd mlaen? Oedd dwi'n meddwl, o'n i wedi agos ambell i waith yn gynharach yn y flwyddyn i ennill rali, ac wrth gwrs gallu cael wynod on y belt yn beth bwysig i wneud. Ond wedi deud hynna, ges i blwyddyn anodd wedyn yn dilyn yn 2018, a dwi'n meddwl bod jyst yn rhywbeth sy'n digwydd mewn lot o wahanol chwaraeon. Beth oedd yn anodd yn tre? Wel, dwi'n meddwl nes i symud mewn i wedyn yr un tîm efo Sebastian Ogier am y tro cyntaf, sydd yn ei erbyn o, a dwi'n meddwl ambell i ganlyniad da yn 2019, a wedyn wnaethon ni ymlaen i seinio i Toyota yn 2020 lle wedi pethau cychwyn, gwellaf, swn i'n dweud. Faint o hyd o gyrfa sydd gyda dreifwr? Dibynnu faint ti'n perfformio, really. Age is just a number, fel maen nhw'n dweud. Dwi'n meddwl fod ni'n lwcus mewn ffordd, falle mewn rhai o chwaraeon mwy corfforol, falle mae timeline rwy'n mwy byr. Dwi'n edrych ar boys rugby, a dwi'n meddwl weithiau maen nhw'n cael shift caled, a mae rhai nhw'n cyrraedd 30, 32, a mae gen nhw gyfaint o adnafiadau. Dyn nhw methu cario ymlaen, dyn ni'n rei lwcus, dwi'n 37 wan yn barod. A dwi dal yn gallu wneud y gamp, really. Falle bydd rwy'n yn watcho hwn yn gweud, dwi mo'n wneud fe ti'n wneud. Beth fe ti'n gweithio nhw fel maen nhw'n mynd mewn i camp fel hyn, nawr? Cos byddai'n wahanol iawn i pan o ti wedi dechrau. Ie, dwi'n gael lot o bobl yn deud, dwi eisiau wneud hynna, ond mewn ffordd maen nhw eisiau bod yn WRC driver cyn maen nhw eisiau bod yn rally driver. Mae'n iawn breuddwydio, ond mae rhaid, oedd yn rhywbeth, fel o'n i'n dweud cynt, o dad yn really strict efo fi, fe rhaid ti fynd drwy'r steps, rhaid ti fynd drwy'r camau, rhaid ennill ar bob lefel mwyn gael symud mlaen. A dwi'n gweld hynna mewn lot o'r drivers ifanc sy'n dod fyny. Maen nhw jyst iawn eisiau methu 2 gamp neu 2 step o'r ysgol gen i ddeud ar y ffordd fyny. A ti'n bod fel wrth gwrs ti'n symud fyny yn y ceir, mae'r draen ar y finances yn mynd yn mwy cry. Wedyn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig wneud y steps, mynd drwy'r motions, ennill ar bob lefel, a trio mynd lle mae'r prizes. Dwi'n meddwl bydde gyrfa fi heb ddigwydd heb y prizes oedd ar gael yn y Junior World Championship yn rhoi
rounds y WRC2 i fi, oedd o'n unachievable yn ariannol fel arall. Mae rhaid mynd drwy'r motions, os ni'n dweud. A ti'n cofio y car cyntaf o ti di wneud lan i raso yndo? Ynddo, oedd o'n Nissan Micra, ac oedd y car fildiau sy yn hun i gychwyn. Ar i fi reitio hwnna off, ond actually oedd yna rali deadline yn dod fyny a nes i methu gorffen y car yn barod ar gyfer y rali. So, oedd y co-driver i fi ar adeg, oedd i dead ond rhedeg y bencampwriaeth actually, oedd gen y fo un o'r ceir yma. Ario fenthyg y car i fi i gallu gwneud y rali gyntaf achos bod fi heb gorffen un fi'n hun. A ges i gyfle i brynu'r car nôl, chydig bach yn ôl. Mae o dal mewn cyflwr angen chydig bach o waith oedden ni'n deud, ond mae hwnna'n mynd i fod yn prosiect at pam falle fi gennau mwy amser, ond mae'r car nes i'r rali gyntaf efo fi heddiw, so. Na nice. Prosiect i gael fi'n brysur falle pan fyna llai o rali yn digwydd. Ers ymuno o Toyota, ti wedi cael llwyth o llwyddiant, ond ti wedi dod yn ail 5 gwaith yn y WRC, a blwyddyn diwetha o ti wedi colli ar y rownd ola. Oedden hwnna'n peth anodd i delio gyda yn dod yn mor agos sio gymaint o weithiau? Yndi, mae'r teimlo chydig wahanol, swn i'n deud, bob un o'r blynyddoedd. Dwi'n meddwl yr blynyddoedd lle mae'n dod lawr i rownd ola a dio ddim yn digwydd. Mae'r hynna, wrth gwrs, mwy caled neu falle pam ti wedi colli meddiant yn ganol y tymor a wyt ti'n neud chydig bach o clawback yn y diwedd, it's yours to win wedyn as such. Ond mae yna ambell i flwyddyn lle dwi wedi bod yn arwen a wedyn wedi colli tuag at diwedd y flwyddyn. Wrth gwrs, mae hynna mwy frustrating, fyddwn ni'n deud, mewn ffordd. Ond wyt ti hefyd yn dod i gledydd efo dros amser. Mae'r gôl dal rhywbeth a dyn ni'n lwcus mewn ffordd gennym ni off-season mor fyr. Cyn gyntaf mae un di gorffen, mae testio'n cychwyn at y nesa. You've got to get your things together a bo'n barod i fynd i Monte Carlo cychwyn mis Ionawr. So, wrth gwrs, mae'n disappointing. Dyn ni yna i ennill ar diwedd y diwrnod. Does na ddim secret o gwmpas hynna. Ond rhaid ti jyst dal i drio. Fel i ti'n ennill be ti'n mynd i wneud yn wahanol i ti'n ennill? O hyd mae yna lefydd lle ti'n teimlo allu ni'n wneud yn well. Llynedd ni arwen lot o'r rallies gravel ma, ti'n gorfod cychwyn gyntaf ar y ffordd, ond yn ogystal â fo hynna'n anfantes, dwi'n meddwl fod ni heb perfformio mor gry a fyswn ni licio ar y rallies grean, yn enwedig yr ein mwy poeth. Yn teimlo dda ni wedi bod yn perfformio reit gry ar y rallies eraill, ond mae yna string o rallies sydd yn digwydd yn Portugal, Sardinia, Greece, y rallies ma sydd fwy caled ar y car falle, lle dwi chydig bach rhy sympathetic weithiau. So yn sicr dwi yn teimlo fan'na welliannau i gael yn fan'na, a wrth gwrs fyddwn ni'n trio gweithio ar hynna lenni i trio fod yn well. Ife hwn i'r blwyddyn? Pwy oer, dyn ni'n gwybod yn rhyw meth o chwaraeon allu rhywbeth ddigwydd, so fyddai dal i drio at y diwedd. Fi'n teimlo'n positif am ti fe. OK, thank you. As mae'n helpu. Wel, Elfyn, mae wedi bod yn lyflu mewn spin bach ar y beic. Diolch am cael ni. Mae wedi bod yn lyflu. A felly tro nesaf, dwi'n spin yn y car. Ie, dim problem. Ni'n drefnu yna.